Bismillah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma sholli ala Muhammad. Perkenankan saya menyebutkan nama mulia baginda Nabi kita, Sayyidina Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf bin Qusay. Beliau lahir di Mekah pada tanggal 20 April 571 Masehi, bertepatan dengan 12 Rabiul Awal tahun Gajah. Dan saya sebagai umatnya yang insya Allah diridhoinya memperkenalkan nama saya Adhaa binti Muhammad Abdul bin Abdullah. Saya lahir di Tosuloh di Kabupaten Pinrang pada tanggal 17 Desember 2007 Masehi, bertepatan dengan 7 Zulhijjah 1428 Hijriah. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Quran surah Al-Ahzab ayat 21, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh telah ada pada diri Rasulullah suri tauladan yang baik. Insya Allah pada kesempatan ini saya akan menceritakan beberapa keseharian Rasulullah hingga dari malam hingga malam lagi. Pada pukul 23.00 di rumah mungil 4,5 kali 4,5 meter, Nabi sholat tahajud 4 jam dalam satu rakaat. Beliau membaca surah Al-Baqarah, surah An-Nisa, dan Al-Imran. Ibnu Mas'ud berkata, "Aku hampir duduk meninggalkan beliau karena lamanya." Kemudian pada pukul 3.00 beliau tidur hanya sekitar 1,5 jam. Saat Aisyah bertanya, beliau menjawab, "Mataku terpejam tapi hatiku tak lalai dari Allah." Kemudian pada pagi pukul 4.30 beliau bangun, bersiwak, berwudu, sholat fajar. Pukul 5 subuh berjamaah, lalu menyapa sahabat. Beliau mengatakan ada yang sakit, aku jenguk, ada yang meninggal, aku antar. Kemudian pada pukul 6.00 sampai 8.00 beliau mengunjungi 9 istri di setiap rumah. Beliau bertanya makanan. Jika tak ada, beliau berkata, kalau begitu aku berpuasa. Pada pukul 10 Nabi menjahit baju, memperbaiki sandal, memerah susu. Aisyah berkata, beliau melakukan pekerjaan kaum lelaki di rumah. Kemudian pada siang hari, pukul 12.00 zuhur, beliau menunggu sahabat sambil bermain dengan Hasan dan Husain. Pernah Husain naik ke punggung Nabi saat sujud. Beliau panjangkan sujud agar cucunya tak jatuh. Kemudian pukul 15.00 asar, beliau menyegerakannya. Setelah itu beliau pulang dan mengunjungi istri lagi. Kemudian pada sore hingga malam, pada pukul 18 maghrib, beliau makan malam bersama istri. Kadang mengajak 10 sahabat. Sabda beliau, jika punya makanan cukup untuk 2, ajaklah yang ketiga. Insya Allah di akhir Isya, kemudian pada saat Isya diakhirkan hingga pukul 20.00, rahmat bagi yang baru pulang kerja. Kemudian pukul 21 hingga pukul 21:30 beliau
tidur di kasur tipis berisi sabut kurma, 1 kasur, 1 selimut, 1 bantal. Kemudian beliau melanjutkan ibadah seperti yang saya sebutkan di awal tadi. Jadi ada 5 pelajaran yang kita bisa ambil dari cerita yang saya sebutkan tadi. Yang pertama, cinta Allah membuat ibadah ringan. Kedua, pemimpin sejati melayani. Ketiga, keluarga adalah prioritas. Keempat, rendah hati itu mulia. Yang kelima, sederhana membawa berkah. Jadi itulah yang sempat saya jelaskan. Jika ada kekurangan dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.